سبيل الدموع سبيل Mga loks pagariami. Giisu ini senggay tanu auras, si isagyang kaya bulan Ramadan, adi tanu di mamagusay ko mga abandingan si iku agama tanu, agama Islam. Lalayon tanu kunuk ko mga ulama tanu, upang munutang kanu, mga uluan ni, uwan. Kisu sabad, ay taman, kisu subun Islam, buka pangunutan sa uluan. Edna pakasumbagan tanuron, edna pakausayin tanuron, nagyang kaya bisita tanong, sagyang kaya kagagawi, ikadua tanuron ay kilay, si Imya Kapasad, sa Jamia Islamiyah, Madinat Munawwara, dasalakaw, kaya alalim, isa, Ibrahim. Guru kami, balasang kawala ko, kaya pakataling. So agamatan o agama Islam, guru kami, ay taman kinisumunya ko kapangungunutan sa uluan. Masyaallah. Barakallahu fik ya Syekhana, pangabaratna Allah geng kay uras tan iman turak sa geng kay Syekh tan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Andai taman agyong kutua kapanguno titanu si kumanguluan tan. Mangurip non lagi kana pakaisa nasimbaganan Allah sa Quran. Bumia simbag mambuanan o Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisa Quran na uriya nagyang kutwa kiyaw sayaw Allah. Sisa gyang kutwa pato tama pa dalam kuuluan. Agi ito suka paginuntulan na gusarig na piyakatundog yanun anto na mambuy kabenar uluan siku mangandadatuan niya. Miyaloy Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Ya ayyuhalladzina amanu ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Anto na maananan mga urip no Allah. Tigu Allah, hay sekan wa miya marat kaya. Pangungunutang kanu siku Allah. Pangunutang kanu siku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Butigyan siku miya baloy amang ulan yo. Sumya baloy amang adatu iyo. Sumya baloy pepegi paterkanu. Pepegi pati sa diyang kutwa pagtaw. Giyanan isuguan o Allah subhanahu wa ta'ala siku kapangungunutan tanu siku mga uluan. Anto naman bu'y sembagun o Nabi sallallahu alaihi wasallam tigyan o siku bitakwallah wassam'i wa ta'ah wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun. Ilay managyan kaya insana ini bagakartan o Nabi sallallahu alaihi wasallam tigyan na ipapagusya takarkanu sukalak siku Allah. Ayaga ko tulang unugalabagtan na sukalak siku Allah. Nagutigyan na ipapagusya takarkanu sukap pamamakinag buka pangungunutan siku uluan. Api pentigin ayamnya berluya uluan yu na uripan amaitem ama kapupuon sa Habasyah. Kagina ni waraaniran amang item siran ataw. Ilain tanuman sagyang kutakim pidurong Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigina apiapan ayamya baloy auluan yun na uripan minsan si kusyarat o kapaguluan na dirun mapapakay ubama baloy auluan sa uripan na inimpidan Nabi sallallahu alaihi wasallam lil mubalagha mitataralu agyang kutwa kapangungunutan tanu si kumanga uluan tanu. Allahu a'lam. Guru kami kebaloy raktan mga uluan na bida-bida siran sa libil si iku Allah subhanahu wa ta'ala udi na suliran diking bulalanan kung mga subuan wallahu subhanahu wa ta'ala. So uluan tutor doon niya so mga simban niya si iku Allah subhanahu wa ta'ala na inisugu Allah suka pangungunutan nila. Bon mambu maapad so uluan ibarat dinian matatarotok so mga suguan wallah udi na di makang gelebek sa mga kadustaan akilay tano ading gelebek sa kadustaan bapan isusugu wallahu subhanahu wa ta'ala udi na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kapangunutan ito. Masya Allah, gitu na follow up question to si kumuna amyaw si tano. Masya Allah. Gyan kanan kapangunutan si kuuluan na kanabasan piya ka senggayaw agamatan o agama Islam isi malay kalak si Allah nagusi baradu sa uluan.
Gianan namin isalan si Nabi sallallahu alaihi wasallam sa itanurun pakasimbagan na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So isa ko mga sahabi na tigilan na, ya Rasulullah, la nas'al an ta'ati taqi walakin an man fa'ala wa fa'al. Ya Rasulullah, kenapa mir kay pagisa? Nasuka pengunutan ni si sagyang kutu amali kalaksik wallah. Kagi katawan din nagyang kutu akapagunutirong. Ogi tigyan na ayay pagis Amerika na suminggalabag sa lagi daya maana mga rarata agalabag. Antunay ini sembagun o Nabi sallallahu alaihi wasallam tigyan na ittaqullah wasma'u wa ati'u kalakan niyo su Allah upamamakin ganyo upangungunutan kanu. Tama sa isa ka hadith pan amya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam na api pengyang kutwa dato na liyam bityan na likudka nagukinwan yan agyang kuta tamuka sa lialim kanyan na patut terka agyang kuto akap pengungunutan kau. Allahu a'lam. Mi aloy kaguro mi sa Islam na isusuguin agyang kuto kapangungunutan sa ulwan. Antunaanan aklas sa ulwan. Baginan so president, anta akamayo, anta ka sumatag imam, anta ka so kebeloy a ulwan kun itrabil, anto na iulwan ini sugu Islam suka pengungunutan nila. Masya Allah. Pemangnin tanong si ku Allah subhanahu wa ta'ala amakan datu so agamatan wa agama Islam kagina ni kaketaruto agyong kutu aditan di kapangunutan si ku mangulwan. So agamatan wa agama Islam na dan yan pakasinggaya. So presiden si sagyang kutu datu agyong kutu ingad. So principal kay baratya nas ka teacher. So mababaluya ulwan kasi sagyang kutu opisina. Lagi diyam na so kini sugun wagamatan wagama Islam sa upamakudikan di melalayag nakuha kanu tendukan sa isar kanu ulwan nalangun nanan patut agyang kutwa ka pengungunutan kaun kalangun nanan kiatuan sa ulwan aaden apa guluanan ina. Pada kendal nami guru kami na ibarat na sakan na sisi ako odar pa maka dadar pa on sudah to. Adin amelek na din yan ding galabakan amarata. Ama pipikirakan ay sumpayak nunot uway. Anton na iukit kikisumpay na nun sagyang kotowa galabakyan amarata naginan na marataan. Masya Allah. Tanto na mapiyapa kayo. Agi sabab saan na kilay tanong kasimat tanong. Amay lenye nagyang kotwa dato sagyang kotwa karibatan na inip lalayan sa dalmaingad. Ini pelalayan si ko mga mimbar agyang kota karibatan agyang kota dato. Ilain tanong managyang gaya insanaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si ko kasapar sa marata. Tanong kambida-bida agyang kota buntalian na muukit yan. Kaso kasaparing kakuwata ka. Nambida nagagugyang kota kasaparing kakuama ka. Na aya penari agyang kota ulwan na sasalaan si sagyang kota ini. Aya sugwan nagtanong wagama Islam. Sugwan Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigina man arad an yansah lidhi sultanin fala yubdihi ala niyya wal ya'khud biyadihi fa in sami'anhu fadhaka wa illa adda alladhi alayhi. Rawahu Ahmad wa hadha hadithun sahih. Adunay man nagyang na hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam tigyan asadan sa kabayayan apang tumaan yan nagyang kota ulwan wana karibatan yan na maalin na madagyang kota karibatan agyang kota ulwan na tigyan na kuan yan suliman yan nambitirin yan ayaman na tumangorip mo Allah na pemisita ka ku ulwan nas kanong buing bitiaray akan na bapagkanag agyang kota salakaw di salakaw katigo Nabi sallallahu alaihi wasallam fala yubdihi alaniya tingka kiprayaga si kumadak lataw si kusalakaw di salakaw kababa agyang kotwa rasa agyang kotwa ulwan nabkeden agyang kotwa kaliw sa agyang kotwa ulwan o di nagyang kotwa dadatuan agyang kotwa ulwan na ayas sugwano Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigyan ang bitirain ka pamisitaang ka nambitirain ka na pagusayang kaun agyang kotwa karibatan yan makanggulan ng si mga dalil makapupuan sa Quran nagsasunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na sarami sampay kaun na amay ka din yan kaperatian agyang kotwa pitiro ka amay ka din yan pamamakin ga agyang kotwa pitiro kaun na tigyan na importante na miyang gulaw lang ka minit tuman ka agyang kotwa mi papalugatar ka
badi Nabi sallallahu alaihi wasallam na isap na katurian ad-dinun nasiha. So agama nakabagay sa nasiha na ayaman nagyang kan nasiha na sukit tunay ka hisagyang kutwa kabnar o salakaw di salakaw na isa amia aloy sagyang kutwa hadith na tigyan na li'aimmatil muslimin na si mga ulwan o mga muslim. Allah Ta'ala a'lam. Ipitida pa kayo siya, aging kaya pa ko mga pagaritano. What tigyan so ka pangungunutan sa ulo. Baad na mga kondisyon niya, baad na mga syarat yan. Masya Allah, swaga matanong agama Islam na tantun na kompleto, ada na batanong panggirawa, dan yan yung pag-usaya. Ilain ta naman, yung nga nakapangunutan, api ang tawad ni pangunutan ka. So uluan, sumbal alak-aloks ka, so principal ka, so salakaw di salakaw, so mapuro ka sa opisina, na aya biloy asyarat, condition, o agama Islam na tigin na at-ta'atu fil ma'ruf. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, so kapangunutan na sisagyang kuto ang mga suguan galabag, aayunan o agama Islam. Aya pano ba sisagyang kuto mga palyugat, aya pano ba sisagyang kuto mga sunnah at balasan tanong. Nasiku isa riwayat yang kana hadith, lafdh yang kana hadith, na tigin na la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Daka pangunutan siku inad wallah siku kapnu say kumyangadan asu Allah subhanahu wa ta'ala makna mangurip wallah suditan di kapangunutan na ayah syaratian na daaban yan masusupak akatir wallah daaban yan masusupak aku kuman agama Islam Allah ta'ala. Balasan ka wallah po dang kapakandaray ng guru kami pangninta si ikwala kaya sagutan na ya o mga loks mga pagalitan o adisyon ni mamakinag sa masaymanto pinalamatan na miskaguro kami sa dang kakapakandiray nun sa kaya pakataling o mga imanto kaya malaap pinalamatan tanong naging kaya kasasabupan sa kapakapupulos naging kaya programa tanong rakiran sudat pa naging kaya an nasiha multimedia ibu sulakin niyo pagarin niyo wata iyo amin Abul Hasan Aluyudan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga tao ay mahihina at nangangailangan ng tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Giinamyak kay Twito sumangat tao ang mananaguntaman sa iyong patahadyo. So kababalo yagyang kay agamat agama Islam arangkom mararangkom yan agyang kutwa pirikiri keban agyang kutwa kawiyawiyag agyang kutwa mga tao si isa agyang kaya dunia nalangun tanurun den mataw inged da iya sarigidan alungan aditatap inged da iya ditanusi ketatap kenaba tanusi ikakal. Search aniyo agyang kaya Facebook tano iningaranan sa An-Nasiha Multimedia. Kailay tanong siya sa mga piktibarangan ng mga video tanong. Mani pakalipati mag-like, share, subscribe sa mga video tanong. Ang makapupong kung mga andawan o mga ulamat tanong.